Beli ini untuk dirusak. Rugi dong. Ya enggak dong, ini namanya mainan squishy. Jadi meskipun diremas, mainan ini akan kembali seperti semula. Bahan yang digunakan tidak beracun dan sudah teruji. Cocok untuk anak-anak bermain dan juga bisa melatih motorik anak nih. Bentuknya lucu-lucu, unik, dan kenyal sehingga jadi makin menarik. Makin menarik lagi karena dilengkapi dengan LED di bagian bawahnya. Bu Ibu, mainan ini juga bisa membantu melepas stres loh. Yuk buruan di check out sebelum kehabisan.